Fatalfatu nei fo itula ai usi maili faafonga o tamua o le nei aso. Tala toe tuli loa le malanga sa vaenga o le malo i faipule ma le te fono o le fas o lo i Amerika i matu le vai aso nei. I le amatanga o le vai aso na asiai le mamalu o ainga Samoa o a fium papa au i Alaska. Peita i o le tai au le aso le anfa sa lautu sa o mai ai. Le asi singa le Welfare Square Utah. Fafta ia ele fionga te fono la o le mali topla te vau le watea Fosi Schmidt. Le vaenga o tai o le kale sia la upa i Yesu Kiriso aso ingatai. I le mai moanga mata ngofie. Mai ata watu le suya kale sia. O le aunga o le malanga ina ia sia atu tangata Samoa lo au mawai le foi vaenga o Amerika. Palo ina ile ngang faftai. I fai ngā malanga i whalo ina ile. Nganga tarisapaya le pulenga. Le kalesia le fionga le prestene au le kalesia la langi atoa ya me se fo le pulenga le tato e kalesia au i Samoa tapo e mai le tato e kalesia Yesu Kristo la pa ia so ngatai i Samoa ia i auto fai valo filima ele to tau fam talaina la auto nga luenga o lo tau tuai tangata nu mo Samoa le ngata fa Christian ia ai o lo fa pena ona ia ile ngalue ina le ola fatino ya ufai wale mato se singa le la nga yatu e asi sia le universite lo yai tangata nu tamo fa na wale tunu i nei Utah ya manisi fo tamo fa na wale Pacifica ya alfa mo lava o le asi sia po manu fo la to tu le al tato finga malo ato wa ingol fa tu ile tu sa mo tas le ngata tato wasiasi ile melo ya yo tato tu tino falenga ya tato wasiasi fo le melo ya tato tangata nu ma le sola le la mato nga solo atu ile mai le tai au atoa ma mato fai ai fontanga lo ia me se fo i asi singa lo ia i to tonu le nei ai tele o Utah ia la ngona le nga fa tai le nga fa ngai tia ono le tarisa paya tonu mai o fenga malanga tato wa ingol fatu tu ile tu sa mo tasi ole meta ua ole tato filo tato malama atiru tai inga le tua mo tato langa fa Cristiano e me se foi le fata inga ile fesoso ania fialo lo fai mo fetau sia le me lo fai le kalesia tono se tato tonu I fa maunga le kalesia mamona o ilo ai mai le afeva sa lau fitulua sa to tele tuitanga te Samoa no nofo le United States of America na ilo Samoa lo no nofo i America Samoa o le tele o natangata na no nofo i le State of California ai o ane le afeva sa lau valusfulu o silia le luasfulu a afe Samoa na whanana wai Amerika so i fuane ai o le tele o tangata Samoa o Samoa mai Samoa i sifo e silia le sefulu tolu afe lua selau e tu so le iwa afe tolu selau o Samoa o Amerika Samoa. E tu sam wha maunga o le tusinga ingoa i Amerika le lua afe lua tasi e silia le lua selau fasfulu afe tangata e tupo angatu i Samoa i tutono le United States. Peita e o utalawa i e wha maunga la tamai e tu so le sefulu tolu afe ma le valu ono tangata Samoa o au mawai toi titi lava tutu sa ma le tele o tangata tonga o Samoa leisia tunu o lo mawalunga ai tangata o le Pasifika o lo o au mau i Utah le ana sauno ai le taitei fono le fas le sunga la uli ale mali toa o le aungo le mlanga atu e fia asia le mamalu o Samoa lo lala ma fio ai le vaenga o Amerika. E umane Utah vaya soneim fas o le foiloa le malanga le fas i vaenga i saute o Amerika i matu. E nisi o tala o le tala tuli loa le mata upu City Seni le palamene o New Zealand mo le toi whafo i mai o le City Seni New Zealand o tangata Samoa. I lona tautunga lua o lua tolu. Le ua pasi ai el komiti o le mauta o le palamene New Zealand. Le tautunga e tasi. O le tautunga le ana whauluane le whaipule ya Andy Foster o le New Zealand First Party. Ma le sui o komiti nga lua le mauta. E toi whafo i tupe o talo sanga. E manuia la tau talo sanga lona winga a whaianga wa al talo sanga i lalo le pili. Talo sanga mo sit seni a manuia. E toi whafo i ane le tupe o le talo sanga. Beitai. E lua isi teu unga na whaulu e le whaipule ia tēnā utu iono.
i le maota. Mua ia toso mai le taimianga vaa o tangata i le sitseni i suli na whana na wele i o i le aso mua ia anuali ta siva ono lua. Ma le luna lua, ia wha tangata alu sanga i wha ulu fua i le totongia. Peita iane, sa le mawhaiona talia ina e le tele o whaipule o le maota na teunga e ui ina langolango ina le leipa ma le te pāti Maori. O le sila asanga leo le ao iai, e pe ona ta ua le whaamtalanga mai le sunga te lei ai Edwin Puni. O le vaai po a whea le whaitaunga lona tolu. O lo valo ia ele o toi mamau nai vai aso o iluma. O fuafuanga lava o le whaitaunga lona lua. O le a whaapena foi mo le la asanga o le whaitaunga lona tolu. Ae o le whaaftai a le tēnā nutui ono te ma le lau tele o tāpena ngā Samoa o lo momoli mai le lātou whaaftai tele i le langolango. O mawhai ai ona o i lea vaenga o au si ai nei ai o le ase Italia le taunu unga o le whaitaunga lona tolu. Inisi o talai le ato se lua vai a sol malanga wha le a inga le fionga le whaipule o sa le ngatasi whepule a e whasavalu whai matasua. Wa watu ia el whaamsinonga le whatananga e malanga e se aima Samoa. Ina ua tali ai lana tālo sanga mo le mafua anga o loo tā ua ilunga. Mai le tātou pa anga le whaamsinonga o le tālo sanga le whaipule ni wha awala tu lana loia mirului mo se awa noa e malanga ai. O le tālo sanga na whonga ina le vai o sanei matalia. O le whaipule o sa le ngatasi o ia leisi o le vaenga o loo tōlo pōla la tumta uputau whaamsinonga i le tausanga whau. O moli anga so tanga umalawa le mta upolo o moli ai fo i Samuelu sua i le whai o whaamtalanga whaalumaluma o le masina o mati o le lua o lua lima wa tolo i ai le mta upolo o moli ai le li whaipule le fionga whepule ai. So Samoa Entertainment TV mai apia ai whaasai. Taile tuayano, o amayo umaleleana, tinai lona filenano, nenano lona tuile ansala, o salamo fo ile tuan, ina uoia faya le tanata, manatuai sono ese, tanata mai ne fuma ele. Ah, ono awalo faina, pau ole ba a eolai oi, malo ainga. Pau ole ba a ile la a ole pofa. Se la